Tipe puaso ado lo nan babayo. Namo e tipe puaso ula. Baa mode puaso ula, ko mode a. Ah, tu, tu. Ula gadang. Ko tipe puaso ula, lalok. Oi, jago. Ndak mode tu doh. Itu dah. Langsuang, ah, tu mangko e. Puaso ula namo e, langsuang mode ko je. Oi, ulang liak, lalok liak. Ini nah, lalok liak. Ulang lo liak. Tadi salah. Ah, mode ko. Oh, jago lah lai. Manga dah, wah, awak puaso, wah. Puaso manga lalok, ndak afdol puaso kalau lalok tu jo doh. Ndak afdol, si Afdol ndak puaso doh. Manga tagan. Ndak puaso si Afdol doh? Ndak. Awak lah ngantuak yo. Tu baa lai tu? Tantu ado, paruik ang maruco ah. Yo, lalok lah liak. Eh, dah lalok lah nak. Yo. Samo-samo lalok ah.